ura pase kungita usanda ke orore na bokora nkamute yaya tingo kora kenda ino umwana akakirege nkamute intebi mama eno yone kende kyonsi ne bang kende kyonsi ke kokora kana intebi ya inje gabata maboso akandetari ya indadi ngoboni tata kurukwa kandetete akantebya kungira undali bolere undali da kuruguru umwana sokire umwana akantitari ngorre bintebi nkamute tiga kokorere ni manyita itiga kokorere bunatagete nkagenda toba nkamute toba sakumokani mokoreka waide buna mogo kwara butambi nchenga soka ngagenda para no mwana no muisio moke kero nagenda umwana nkamute bono te umwana ara na bomanyitenga ni anege ntungire kare kokoreka nekipe nyumba lakini aseli talenya sayo legoro tigakora kure lituko lio ngaligere linganyora na ile tegeka sana akamanya goswa bonekera ile tegeke kitambe akamanya goswa nyumba akayirilio mwana akamutei ninchubango mami ataracha nabo ba video yorogete buya una mura beke kirwo igoro una rara nere buna kura buna imuka umwanchumo tegereri wabaguse Global Radio leona ikirasa yagigande tokatere ekisekemo andake na utukunya kwebulia tuyibura mangana kurase baralia bagunya batanga abantu mbale asanda kunyoranga mugaka gutumeka abana baya banyaruka twanya gukumya nga chingonge kinene na kichikara kinoni gega asoro ngorwa gusi ngokorekana ndekisekemo gega twitu kwa na mange ndete ndariganyo mugeni oneri tkoria rero akwane ritari endiriri nakibaba mbe abo kwano manyo mwanchumo tegereri gosolio tuligeretie nga nakyokoro nja samaria tane nkorokori de nyaboke de nyaboke turakora nkankai nkanya mache ya namache ngese kora nyamache gyonseri ikine ekisingira gyatare sana semitandao nabuga nitisano bwene umwana ogotoke ndete kora kwira maye gake umwe akona kyarenge koruko akoro kubena donko ba musema wo ego se sobo no bui burwangai sobere jogo getenga village kenyoro kyabongetenga ndi mwazo ndi kwa manyane tete bono usindi mwamanyane mo asoko manyana bono kwa nenchenera omwaka orenge 2012 alito manyane tenere akanyoma ndi bono mwanyoma ne 2012 alito anyoma nete togachako boge manere so no mwamenya tamo gabu kinyore kiwata ikuru eta unito amenyete mwembe biashara kwa wate ngoko nalinge biashara byo kwa nchanga na kina kialenga era na mumaite buno musacho muya chumbi yalinge kongira talenge kongosera era ngasikia lenge opa Coca-Cola high company okay une kesingirega iga ekeke ndete kunya kora gerende batanga yaya wene mbwanya gotoka na kiyachete mbaki kiranga kwa manyirenga yaya gutumika karo mwana yenchiragete etawenerete mwana kera nyometen na chite na mwana omwana na motigetenka kero na menya nere emetinyi sita agandeni ntagete korro mwana menye nere na liara manya ntambwe buna tata isi umwana ngamotenche bakumboyo kwanza wa decide gukora buya iri ndende to mwana akumanya mapema ngagenda ngaleto mwana kero naleto mwana oyo naberege ngomenya lakini bono mwana buna menyete nere nchema iteto menyete buya lakini bono mwana bona litukuli na murete teli tukiririo nali achagete kumukorera mangana yo the same day the same day ayabona ngwa manyete kende yonsi timanyete kende kyonsi ekwera no musacha na maite no musacha umuya to akongosera kwikira yo bona naki kirete bake kanga muno kwa manyire ngande na bwate kitabi cyo advances cyo cyase umwana keto mwana bano beire gakumia ime yaye ekogerekera gukora kitabi cyo cyase umwana akote yu mwana nga kwa nege nteke ngokorera mamo mina guchikukubutura bigoti na ndandake nande buno gumocha ni mamo mina ke manyiga ngokubutura nande ngokorepi
Kono mwana akaba buna kurwale ngomoke bure unit buna akinira ende class 1 class 2 class 3 class 4 omwana amanyete tatango ngorera legenteke lakini mama gakumanya orembe tokoba Karatiga umwana uyo wateba arenge pre unit wimi akirenga watega 5 wimi akafa 5 igachagete ko mutumi aka Kono mwana akabaka gutwara ubwoba umwana sekaransta bwate stress kingotema kumuburi na muri nkingi utagete ningogorerere nari oragoke umwana nteima mimbu yande nchikumburi togontega kimamu ningi yokori umwana ikaransta sekaransta ni stress umwana akakugenda school ni stress bakabali mu batwakire sini batobori nki mukare gukorera umwana muko muita tabate intore goita umwana na arenge gosoma Green Light Academy tukaroro togekekera muno na twanganya go chinkarisa reserve umwana takomochinji tukamwere primary campus ga umwana na igete akadroba matemu nchira kita amaxi abira luzeti isi akarangerwe school meeting akagenda agasomera umwana school kero umwana akongeresa finally ngikagera umwana utamu umwana atamete kuru school tukachikumuriki nande nere nkuriki nere umwana tukamunyoro county mata lichubeli yakoka sasa chabo tukumwana bisitini to nkomuvoli umwana agataya ane gari yacha kongoikurwe school yatebanga tokukwira sabaiboli bago lakini umwana okumbonga inererie genteke ama itenga gingo kwana ngoitunde achita akamasomera akamutebi kwa matemu ngo changu ite nande ngo okorera bintu biri ngo okorera butambe umwana bana akamenyera oboba bano umwana kerachite kusibuka kurume yaye agante mama nkumoita ringena igeta akumoita arama nerere kugurugaiga akamwana ngare bari guchesa nako ke rafiki yae ke friend yane okomubori nini yokwani umwana mama guchiwite gusentata agate yaya tata guchungite kera nakwasire okomubori nkigo chiwakwara yaya ngorandi gosoikego ongita ando nsomera bono njinimbo tese itongo cha kugenda ndi lakini mba kumanya no mama ta kumanyekera ngogenda okomubori naseki umwana nake gori kya yokomubori akamote yaya nche tingo nyara gotenji no kongita lakini nima itese ito oigo itarita to mino yaya akonkorera bobe tingo nyara go kwana amwana uri akaenda kairesa mamu mwabo umwana uri mamu abagachaga ntebi yaya endo karase no mwana mubuli shida kiabwate igubona kweresa umwana netatuma bakora kya kumwita ngabatangacha ngaikarasi umwana kuna chake yubono indizia omwako oyobono yabeire baka umwana libona gucha goteba umwana eterete ngana ugoitwa lingane likamubera likongukwana elirinde bone binte bya kumukorera musibato lya gantebi obefurigo cha somwana abuno mutinyo gatano orenge mapema ngakira matuka abere lakini ngatemo sipati oyo anda konkonyerete ngongwanira umwana imanya ninki kirime yae nkaikaransi umwana ngamotika bafuri na nje to basa ko to kumbisa kende gyonsi oyo ntato mine kirago waka ekirubateri goso to kumya singe nchongo kogorrari nandake onye na agosire nte mami ga kwa agosire tato mino ga gukore gente bintebi ogosire inere tamona tumigete guchasa umwana kabafuri nchinga mwisi komeno onye to guchesa nte mami hinta gete nchese naye kuno taite umwana irete weekend ma akamanya gocha bono wekarasa gante mami no gotebe engwantebe timbe free ngoto ikende kyo sikero umeyane ntaito ikaranse ngotebi ngaikara kolega sikuru mambina korete egeka magoroba saa 12 nalingo cha kunyuranga egentongero umwana ntete agontebi nkamwikaranse ngamtenanzi ikaransa ontebi eshida nirli aganchaka konyegeliwo agante mam ngotebi gentekenege kongukere ora pase kungita usanda ke orore na bokora nkamote yaya tingo kora kenda ino umwana akakirege nkamote intebi mama eno yone kende kyonsine bang kende kyosige kokora kana intebi inje gabata magoso akandetari ya indadi ngoboni tata kurukwa kande tute kurukwa kande tenda moke tata chagete konkorera ebinte bibi ngombori ntagetonte impintu kibibi ebinte bibi nebinge bikoba agasinyo kwa nanga mute intebi sibuka buna gwachaka konte intebi ekene agantebi akongira ondali bolere ondali da kuruguru nkamuboli ekene ogoteba nchendo chengango ngainore agatema mingo genda nde kanisa na bungo mukiba kebukuguru
onye nyasaye gagunsamba nsambe ngomete usengo gendole kanisa mwegeri kubuna mwokwegeri kumoto basa kungaine likende gyonsi agante mami tinkungaine rili nchino mwana oko iyekira ngotebi ekogera na ikire naro siringu tamande ngende ali mwana ngigorere takangire samangana makongu agante ipaka bunna nalili ndati yachite skuru ena singitu ko batengi kiagera ena rochengu ngitarengu ega enkabangaina negari acha kungoyi nali natamete kuru skuru ngarango chale konkore bintibe usangente ngatama mugacha kundiki mukanyora asinge bisete nkamutera berego agante ibono nkamuteni nakingo koro manyenga nekene agante binuru chiri dedi akuru egasi by the ekoki yasiegetu bakairu Eldoret akuru Eldoret ochanka every weekend agante no chiri yako chawo gotoma chingeni agutigara gakongorere bintu ebyo okuirana into torebeya tikora kutora kidogo ngese initially ngo mwamenyete bono igeka akagenda Eldoret agenda akamenya ucha weekends okay so mostly akabirende weekends weekend bono kiri weekend bona gucha Friday kuna gontuma agutigara no mwana aganteiria gutuma chingene bakomukani ogotegenda boyi ago isoka origelinga gwasokire wachire chita ikaisano oingiranira nyomba okorokora intuma twakuganya kawaida kwareta chini twacha kuragira nkamote agante imami onye kubugete no bokora kagucha gutoma riria agucha guntuma gendaye kura chita ikaisano chuka ira no orege ntagonkorera tana litigusieka murango nkamote tana litigusieka agante yayo konyora kwayerera namaite togocha nkamote sawa ekitingo kora wikanda sika advising ende polisi nda report bangirese bante binga kingwenerete gukora ngemuka ngagenda polisi ngatigo mwana bakambori kwerero mwana nyekitari ngabete tinda mwira umwana ngeresa narra wikanda abatamera inu nini murangonye bagante bibone gento gukora esinge nchako mukora once in a while weekend botambi bone gento tutagete kumanya niki buna gocha kingima aibone kore tumanyitikende ako amukorera kore egento bono tutagete guchikumanya gekwenda nyagitari esambo amachibo ali tubasa kwayeranga batebi nchigento kero kinda akorekera nkonye nda andake omochimenyete no mokomu andake nabonda chigukura oyo gokorera omwana oneiga bambwate basirie amangana ipi Bone gento nchina batetinda akore ni video ndabike nyumba mwane yera ngoroki intake komanya neke no mwana nengo korerwa ari bintebi musacha akarwegas akaika magoroba agantuma ekerantuma chibesangira matanga ingatebi umwana toka mwababo mino chitagekechi umwana akagenda juntumire gafura tinda buribya video mwana akagenda ngaika matanga ngaruchi besanga irana kirona irana umwana nganyora tararuma babo mwabo ngairana tokarara mambibo gakinje nimanyete lakini tindi gukwana nka tokaruga tokaragira tokarara kawaida muno musachone mambibo gaki oyo koimoka agonte gendo beke chibe etoke nindo chenkwerere gendo beke nka mateibo negatiga bo kibuya manya okoraki maya kogenda para ono kana tenda kuna cha eribono kwa koletigo gatumu umwana ngagenda ase babo mino itumaka toro geti sine ndense ngaya ogechi gosaka ulinkya bochiera ena murangirite guchikesona riringo soko mwana tagete kumbwati juna manyeteki yako kolero nkamote yaya genda bo ababo mino ogen oberororo umwana akagenda tawro getsaine ndeyonsi engiranete buna ko engiranete bwango sana nyuma tara murangiri juna ro china bara ke ko murangiri akorebo ntaraika ina chitenga nyorate ni geseri taiki getiko gechu batime yane ngamusumaireri ngatema gusiri tabasa kumanyangi kekenderete ngamusumaireri ngamoteto so nyumba ngasa nyumba tobaga bwana liri torali tobaga kimambi mambi bona nalieri ayimogete agantuma erasima kuna ngakembo sokire siko ngabeke simiane fidia sinanye bekete nali kubata gochabuya ngati umwana mimi nimeenda siku mwambia kama nimeweka hii video umwana sokire umwana aganti tari kongorere bindebe ngamutetiga gukorere ni manyita etiga gukorere buna tagete ngagenda toba ngamutetiga basa kumokani mokoreka goide buna mogo kwara butambi nchenga soka ngagenda para no mwana ono moisio moke kero nagenda umwana ngamutetiga no tego mwana chiko gengero nalinda mwe libagali iri ororo
ndochi ng'ung'airiri mono bono namuteti kansoke omwana agengero ino nabatigire bono konye nari ankora biarenge isiko elbuna nasogete ngaika para nabo manyete ng'a miyane gentungire gikare kokorekana ekepe nyumba lakini ase ritalia nyasaye oregoro tigakora kore rituko lio mweri ngochiririka none bukungo teberebo nkaremereria omwana akagingerwa gakora nkaira na gocha nyumba ngabwate simieli nkarigereria nkanyora nairete egeka sana akamanya gosoa bonekera airete egeka getambe akamanya gosoa nyumba akayereria omwana akamotei ninchubwango mami ataracha nabo ba video yorogete buya buna murabe ekekero igoro buna rara nere buna kura buna imoka nganyise buna riri na imogete nkanyirigereria ngakura nkamubanga bakenda genjeti murageti kende gyose akari akaigota nchina ari konyara kuragera ekere genteki kyarenge gakongo ngasoka isiko ngakira abasikari bakatuma abandi batatu bakatuma n'igari ngasoka para ngabatiga nyumba none era naruche buna nasoka nkacha aikaranste agantubokera kinkosona abageni nyumba nkabateni nchuga mwane mutwara bwoba bondi bwensi bakamuborire nde bo bakumubori naki mbuya notakeire station okubori niki yaya amangana naroro ugochigukwanira ororo tari nyumba okweresera bono ngese elimu aragire ukabatiga bakoragira nyumba bana tigete bakoragira ena sogete nendagira kuchifaranda lakini tinye kuneti nari konyara kuragira ena rochigi ngo vera nyumba andake ngo sensi ali gentongere chuna ali konyekeriko buna nari girite feed na kodre na chagete konyekeru ngarati kansoke faranda nalinda musireli tamanya ngikire endagire ndabanyitikite faranda gari buna bangakire toikire para nabona sogete buna nache na mpaka nyumba bakamote bijaya imoka na abana bago mwesi ne familia yabo togende pa station tokatiremboka tokaswegari tokaenda pa station tokalike report akabolibu agateva inakora egia kwanete inakora takaneti ani bona njite at first buna togete gatebete nakora juga ali buna bamogosete iga bamubori timpindo kibyo gokorera omwana ogo ayo musacho monene abaiseke mbangwari gitauni bakubura mbamwageturwe akakwane kene agateba nakora bunale mali buna bakumuburi bakumurangeri bakumburi ngwakorete tebe kene utigu egia kwantara sabaskari gari yatete nakorete lakini buna gite koti atebete takorete na twairwete atwarikite statement egari egacha musubati batekezikiane no musikari ondo yomo togaswe gari mira ndrova ime igatwire bakakimbunya gitari umusacha agapimu akarusibu kwerendeyo no mwana nera akarusibu egapimwe sambeli ekaba ekatoka nerege ntekemo rekina namukurera alili twira ntaka bekume ntubona tokachaka tokateguchitari kitoko bateimogocha ngekora na mwana weresire urike irwa yaye nanchina eresire statement na ro na kurire evairege yabekiro alibona tochite watendi kuti bono statement yuna recording is statement ritanga nikegima bono egachigo defaneri ya koti etwa bona twa koenda na kwantena rangire tugo nkibekana ire tu DC ngauchigu nkairesa gocha bona twa amenyire nere bona yekeire bona akoreta igo omwana nera akarangirwa gasoa nera kauchigu agateba bona ire amukoreire myake yonspi tokakura bona riri mambia eto akoreta ki twachite koti report ibona ya sometu bona ba request tibone genta batebete goreyegas batete ngigas tatakiti atene nibu ngage gotenena apana bayengo chibara gokoraki stiri na banchite batibone kerno arikiriri ogwanchoko kwa bana bane omwana namonyorere omwana oyo momumura ogwanchoko kwa bana bane tabanchiti asimetinye yebere narigiririo soyo igoyomo tali tanya kumanya bana bega ngaki tuli bagari ria kwanite nga arageria bana yashkurikira bana nyaka banchite tindaraga kushkurika kende tindaraga kwa kanone simigo cha sende yayo nabakirete igo bone gentage ndete gukwana umusubati ndakete konyomo mongao umusubati ndakete komara tikagende nabana basako genda guchi ikina kiagendete bone gukwana bono una mwamanya nitigikiga nakwire tande sobo nkabono biguru buna namanya ntenere litangani inachite sobo
namanyanite n'abaibori kera nakura tukamanya kwira na town bono buna natwabere town enachiteko enkabereko burito bwo mwisione buna nanyora omwana 2017 mutinyu 7 buna ngakore mitinyu 5 umutinyu 11 nari ngimugete nkagendaka disavo no litonganyete bone company yekere siekire 2018 January nalibona rutegega akagenda Eldoret nchenga mutetigantigareka bana kuna gocha otokwani kuna gocha okorera omwana ebintu ebyo nchenda ari kumanya kende ogenda omwana era babetega ukira pakali tukwiri mwali bona chitego nte agande na arosire ekyo omwana nteti nche na arosire bona sikire bona ndio mweli opi ikirete mpaka gocha kwenda police kero mwana arigiri atabinye kinaki tata gonkorera ibintu onika kwarenga bona guseba no nkamwarenga elibo nkatore biashara byao nakikwa kabikorera biro bani biashara na igitengatega anteti biashara ugotimuka tokorika meidi ukore biashara biashara ugotigo omwana gaguna gochaka kugenda skuru eribono omwana mwakundale kwenda skuru unali orachake ukore biashara nabona atimogete kwenda skuru ono ingaki yabibuli bawe kay tatatika na mangana bibuli abili baskari bachete bakamubwata tutabe bakamuira rende ayenkwira ntendo kamenya nyomba boso itai wasobe no mwana inairanete nyomba asinge nchokuira na kwane noko kuyimuka ibintu byane nsoke cyanga cyane ne cyabana mbange ibintu nsoke arunabona aberte abayibuli batemete kuntebinga abayibuli baye baki tigabe kurabera nkagaiga turarigereri goseri turarangana ki ngeire kogenda gochi abana ngatete nkobera na abana agaiga abana ngatunga na kabonsi narare torora matukabiri nkateba sikere bonega tinkonyara kumenya muchiyo andake egente kyakorekana ngatwaro bo bakurume yane ti enyombe yere distance ne yabayibori nande surrounded ne ebito ekibando kisimekire kyatire kyachirego andake egento nabokira mbere kebe ngamusanga twaro boba ngatete nkolemereri egento ngo mokango kara kingo mokangendeka nari nabona bana sokete iko na sokete tare 9 nabwate abamwabo bande usenere bwikora nabata abamwabo abanene kumwa abakense abakense aro mumuro kabere monene umumura naro monene erenero kubati bona abande nabakense yayo oyino ayango tokanye no arenka yo monene erene kibona kwanite no mumuro monene era kwante no mumuro monene li ante tingaridia amagosonko bali mutangani ekero na negative bwe yo kubate video inama naro chinking kubate video asengencho umucho yekero na swete nabote musani no yomo umusani ona nyesa yorenge asengencho andakeli gosongo bakiali arenge bandutira bateba ndidia bateba ningi no ekinde mwane bono nande kerongorigereri umusubati buna bwatu musubati mutangani yo chete umusubati oyo emba mwanchite bono nje bare kondra buno mubisa lakini umusachi oyo ngo bati arenge nga oyo nero umusubati nakoraki oyo nero umusubati nganchite bono ekena ari kurigeri ngatebege ndeke kero mwana ngeresa na atagete gukwana toshenamu nande kero na arigereti ibintu bago nkorera bago kwana bakugamba bono ndoreka ine ko bo mubesaidi ngatete nkunyara goshana bo inatete goshana bo nande bonekere yikira ngatebeli boti tingoshana bo kuikange ndenda mere serikali nshena bo banyare ko bagonkonya chungise goshana bo ndake genteke ngo bakire genteke ngo kubeke kiarenge ige gonchoka kebeke ngo andake na ruchingo sangira bali bangite gekogirane meya myaka na menyirororo kuru musacha nyomete ni manyito boge mamenyere tororo no bokongu ena menyeto asingenjo yo musacha uyo tali asingenjo yaba bande boneke na libotire kesi kena akoriro mu muroyo monene ante beti achite bakanya gitari agasoba kirabu aswete ime ngaboli paskali ngakiago soba kirabu nkike tagete go chinchiga igabono ngiata tete go chinchi ngiata tete go chinchi abagantebi kende nke yara akore nintu nabaskali kende nkiyo ara akwane na bugari ku egenta chite kumbe kumanya na machibu ke kugere litangani atebete no bokora ngo ngachoro mwana ominto twachire bati mwana ominto ago seri kurukare tali koigu lakini bono yekiro kokoraki okumongacha ino yo manene okay bono nali amunyogete bakirabu gutaka kumanyanga inkike kenderete ngia kungachiro mwana ekera nyorete amachibu akura ni positive asogete ngora bakasinde agante iridi gentekenege kon
make sure ngakyura kore kakyo mwana yo mintongo sirira lime nimefanyaje amangana ya na makomulidi kwale kuri digenteke omanye kuna kiriki kwale kuna kwa serikali kwa ekera aliriya machibo ya yori na bali ngo mateya ki kutamira bwana nkaga ali no mete kumechando mwenere yale kuli file sekire ko fule sekirete imora nzambo ebuga ko ya kwa itegente kile kibingu gikema kwa serikali mwana minengo serikali ono nali kunyara ko batebi kila bukware ko totebi timenye kitoko kora mangana ya abantu muri kweta mwande mwana ama egente kila kutwale kumanya kitoko gamba Moli de muy caransinse na no musubati beni musacho kuna wanje mukura manganaya anande tolenga ki este boneli tumukani omwana na butaka umupole ku caransinse okolero omwana one ebinte byemyaka yose twale kuto caransinse tokwane tokore omwana yo mukenga yakure namba manye bana tata mwabo ante inkomotevi iso lili na ko de muri ntomo ande ntomo no konyo ya umwana nakukwale okuira sino kwale kuira sino aberora otomebesa omwana asomere nkomotebi kengiale koba ekubira omwana oyo okini robere yekire myaka 10 namete oyo ntata egintago ngorane nekibe ono mwana nale konyara kobera omwana murusani mubeke kando nga otomachiresa kya kogendera kumanya omwana oyo obukosoku bwa monyole na amanyire nchiri na mamu mabomwana nenchindo mono akirenteke kirave nkikunyara kwabana kinarusire tinatokure ngere kasama kwa serikali abe kwesherine amanyingi giye kongendera omwana ne akia yatagete nje tiko seri mu mwana obuseri omwana ne rokuru kurwanira akia yabona ono no mwana mugwenerete kuma nje mu bekera magoso eba bekera magoso amane kerna ngete stili lakini ise igigete na ngo parare ngo polisi me akemenge Kiri karante pero nero te kamaba. Ise muga ko. Nani borendo se. Ya ali umunjinya. Okay. Yego. Polisi gacha polisi manero menye tonero polisi na mete igorera polisi. Egentante be mwana. Egente kinekebe mbuya kwa polisi. Lakini nege ko. Nege kera kinege ko. Ono kurwali, kuza kuroro nako. Ngo sema mara ko ngusirali. Nkomotega kinege komo lakini mali konyara ndo chikotiga okonyara kwa ne na ndana kotiga ko kotiga nteke nale kuimukanda kenso kentari ko batebi ikwere meyane amangana mwalo kucha kukwana na makomo omwana otebi na imukana agenda tingo seri mubekero mombekera magoso anda kinali kukwananga omwana okolire nteke emwale gonchora matebe ne era inindi yo gosakuru muchujo ekora ni manyete mucha ni manyete chinga chinga nale ko yari ko bayira sekere mwale wo ekero mwabo yawo ndi pare guchura ate sanga kera ko twale ko nyari chibu na batoti esinga nchubu nimenya rikanka nale ko nyara kukarasa wana ngwani ko batebi ko kamwale ko cha kumenya kimonde tembere monte binga nje na batetirio monte ite ko mwana tulipo omwana utetumu manyete lakini kiagira mwite awante ya yambu ya wakara ya rinda kwa bot lakini tikatole ngakiara rume fanya ya kurume mochito para sisi ko tokwa na mangana mundu mo yandra nchini ntona motete gente kenege ko mwanye kibara musibure ko rora nege ko ngaki sina ndo gocha isiko toligera nere nande kera shedire igende ko mwana ko ire divine nege tekebe tegwana timo daru menanda chisiko achiko kanga polisi ko byo chiora na yanga mo te ko tikere serikali no mete ko kadi di bachi ko na ba mantene wate ha iko ye ka sina ko en ancora che di arabana abana ndo chira ko chande na ba ko le te na te ko ndi aso ndo ko ro no sai ni ndi tinda ba yo ko ndi ba ko na tena iko re abana nche Mutanya kwa kile yonse sabana ta kwa kile yonse Eronya kuwakera bona kurudia ya bete wose cyane mone ukwana nchirende egento byokanga kete sime komboli jacket ya ene makukuri nyumba nuki socks ngomo te jacket ekere kwa chiti ni gitari kumbu eki jacket ande tinga mu ruseri nyumba nkamwira
abasikali bakamuta ejaketi tokubera nero maro tokubura abasakuijo ne jaketi kitwekere gitari anere tijaketi iyo agante bijaketi ye tinkubera nero ma onyemera nyuma abana ebalenge mwana ngondi tobana ona baete ekero ba sete kurubi twalinge na polisi bagacha bona bane barwete bune twabite no mwana kimbo jaketi ye kama mwana kaiga mirimbura kamuti jaketi yo kigamera kugende nero mwende bona ekero ukonga kero pambori jaketi ngamuti jaketi nye kwate na socks kiro chikinchirochi kwenye nyumba chitigarita chipiaye ugendi nchini ntone bya kanye mati onze bona jacket iyo ninde aligiribaga onyende kene kya kwande ndigiribaga onyende tere como te inko mugori nayo tegete tere jacket bona ko ereliga onze ya ndike muntora inko mudiye jacket yawe bachangete ayeligi ngati onte abikero kare furi ongakira onte ngongo jacket ira kintu expecting ngani ngumura nchira tanya kwa kasi ayenge tambuka kubona kwa irire bona kurugenda yo akabe ayagana kire konde etu kare moja ya ringe mutinyo lega ya kare ete bondi para kedunga ko genda uyu ripoti kare nani kizi yuko chaka ko ripoti nani uyu mutinyo Nono ko inyuma kuna ari tororo atore kuna ga kurora kendiras ita basa korore kanaka ani go siribo saiti na vera mubera na ndega sema abo maringa ko maria asire bakendora ndabate abema ko bali akagenda kurabuka na bominga ndate wa kesi na ngo bori atere na chete tore tikunda muri kono mwarenga ngame okwa sabire para kuka kwanza magasini sana kwanza magali sana ngala nginga anda kina boko rakisai ekera korete kolitanga ni kabisa mbaka na boko rakisai ni mwana na kiari na boko ya tomana no moketari boisina ba yani na kwa kwa na sai mara como anorio como tanto adengo mo atante kumba na mire nere entini oro dogo ngobwani asibokora niboka Pero me tengo que hacer un buen por un masaje, porque el año yo voy a hacer un buen masaje. Como año yo quiero hacer el una chita como yo quiero hacer, y luego como año yo agarran a poner el agua para agua diferente humana, hasta ahí como diferente humana en Chile, ¿verdad? Voy a andar como una motando en una página. Umwana ntari kandi n'ubikirante bina umwana kunaga kora sabiya ikema operasi kirimo mwana kunaga para que entonces ndani no voy a hacer lo malo ikina kia betega kubona bari kubona ikiri nakana nakini tawa kibira ngere bibi Nobale gasia namba kia saidi onkonya abago tenu mama nga como sibilla okora onde Bobe kira mchanga nchena mwelekea changa Ono ukora kwa hiyo ukora ukara ukora asije mwana na yini tagiro kora na yini tagiro mwana kuna manyene noroshe bona ay bona ara wote bona tigare ndo kiga manyana ikwira na evento birane ay manyene na kiro chikoromea tigo konya kimi na kibante titangani ekimi tanya ro ko ko mwana nasi oyi bono ange bono mwe mama ta sende ni ya ko ko na ko ko mwana yenga bono mwana oli one enge takaba mu bono Tama sababu bobina kwa tena. Ekinya ke kongu me ame kendo meta. Kini konyala, kuira ni manera. Kogera. Ese bintegia de bakora ni. Nche na bakanti ngamuto kigora na andake nche na bonda ku osera. Ese kumeto ko minyama babe. Ono molende utaka ko ko molende. Kigara de distance na sendero kama distance. Ngeki ya gachiri weekend. Ucha okoro mwana ibitage birende ayabona na kimi ya mwarenge nyombaro bose kwa kumiri uzimenshira tole buya nene ngiyo ntari ko muri atete mwana ego none rese ko bori kuna bore tuwime yaye asiboge tupoze gachebana musika tene ni ko muteri kwa zango mpona lakini acha sumtanda bawate abuna nyama chibuli tangani gari positive lakini ayabete presented ko yakaba negative
onye baigete umunyagitari amwe endake bamupraipu n'ekigasa aikirenga amasigo abeire negative ikine gento kira mu serikali n'ikine gento kwa tikiri mpaka nyagitari umunyagi oyo bono musikali watekezikiane ky'omwana nero bwate mpaka chifaili kuna toa rutu baki biti ina na ireste umunyagitari bizirano chiko yindikireke biti akamburi gucha kumasa paka agantebi ili nteke to basa kwena mama nege kongo na bakwebereje ili nteke kinige ntokele light omwana na toke tukare positive kenda na moto nando mokshwali kwarura bakabisa jiye nteke no kongo na ndara kwa banyene na bikira abagechini yako banyole bakorege nteke kwa ndimo serikali ya Rwanda kwani asa munana yiganya ari kwa bagakora kurenga kwiyo msipi omwana no twali ruchungu utwali bindi na ariko ganye serikali emponyo omwana one atwale justice yene no mwana munyenga igente kindi akora kantiga serikali yankonyete ikina kyo busaba kwana basi no mwancho mutegereri usorio toireti ime yabaguse Global Radio ngore ngapo igwerire na bila tukino wate historia wote tuwasangana into nabaguse Global Radio imenere nsawo nabo gutuma ujumbe gocha tunyakwa tokuikera digiaga igani gatege tobukonye endawo sabanga justice na serikali yasoanane justice nekeriwe umwana w'umunyaruka uyobere kabusariwa ase amatukamani ase emyaka 5 cheneduma